nido iba a estar lleno de bellas flores recién cortadas. Y las primeras 2 caras que él iba a ver eran los rostros amorosos de su madre y su padre. Nunca podré recuperar ese momento. Señora, yo nunca quise que mi cara fuera la primera cosa que viera su bebé, no. ¿De qué estamos hablando? Seguramente ni siquiera debe acordarse de mí. ¡Papi! No. Cierra la boca. ¡Cállate! ¡Quieto! Damas y caballeros, ¿soy un ave apasionada? Sí. Culpable hasta el copete. Era un pastel de calidad. Mire, trabajé muy duro para llevarlo a tiempo. Y él no quiso probarlo. Señor Red, somos una feliz comunidad de aves. Bajo la protección de Águila Poderosa. Trabajamos, jugamos, reímos, amamos y vivimos la vida libres de conflicto y estrés, señor. Y amamos el sonido de nuestra voz, obviamente. Tal vez no ha escuchado el chiste. ¿Por qué no vuelan las aves? Le diré por qué. Porque ¿a dónde más podríamos querer ir? ¡Wow! ¡Qué chiste tan malo! ¿Y ahora qué se supone que haga con alguien como usted? Parece haber un problema recurrente aquí. Ira. Yo no tengo problemas de ira. Usted tiene problemas de ira. La ira es maleza que crece en nuestro jardín. ¿Y qué es lo que se hace al encontrar maleza? No lo sé, pero apuesto a que me lo dirá. Se despluma de raíz. Ya valió. Señor Red, cuando construyó su casa a las afueras de esta aldea, ¿se fijó en que nadie trató de detenerlo? Las aves puede que le sonrían en la calle, pero eso no significa que les agrade. Oiga, ¿sabe? Tengo una pregunta para usted. ¿Se da cuenta de que la bata que trae no engaña a nadie? Todos lo vemos, dando brinquitos en la calle, señoría. ¿Y cuánto mide? Solamente lo digo al tanteo. ¿Como 2 centímetros? ¡No queda! ¡Voilà! Señor Red, dada la severidad de los delitos, no tengo opción más que sentenciar la pena máxima permitida por la ley. Clases de control de ira. Estoy desplumado. Gusanos frescos son de hoy. Hola, Red, ¿cómo estás? ¡Ah! ¡De la patada! Hola, Red. ¡Qué gusto verte! Ojalá pudiera decir lo mismo. ¡Upa, nene! ¡Gracias! Adelante. ¿Qué cuentas, Susie? ¿Todo bien? No corran. No inventes. Hola, ¿cómo va el horario de las siestas? ¡Qué bonito! Hay métodos antiempollativos, ¿eh? Izquierda, derecha, marchando. Muy bien. Shirley, no queremos que te caigas. Tómate tu tiempo. ¿A qué vas? Eso es. ¡Ay! Ahí la llevas. ¿Es en serio? Ya casi llego. No. No quiero abrazos.